Hen waith digon diflas yw mynd gyda mam rownd maes yr Eisteddfod a stopio bob 5 cam i siarad am oriau 'da hwn a hwn a hon a hon a dweud yr un pethe wrth bawb fel tiwn gron. Wel, ond dyn ni'n cael tywydd. Faint yw oedran y rhai bach? Chi'n am yr wythnos? Odi pawb co yn iach? Ti'n cofio'r hen ddyddie? Jiw, ma' amser yn mynd. Bydd rhaid i ni gwrdd 'to. Neis dy weld ti 'rhun ffrind. Ond shwt ma' hi'n nabod yr holl bobl 'ma i gyd? A pam fod rhaid stopio o hyd ac o hyd ac o hyd ac o hyd ac o hyd? Wi'n gweud mod i'n llwglyd, neu angen gwneud pi-pi, ond does dim dal a fi di'n gwrando arna i. Weithiau mae hi'n mynnu fod rhaid gadael ar frys. Dro arall, rhaid aros amdani am oes pys. Bore 'ma, o'n i'n becso y bydden ni 'na tan nos, felly dechreuais i gonan, a dringo lan i chos. Wedyn, crafu'r grachen sydd ar fy mhen-glin chwith, a rhestru yn fy meddwl holl gynhwysion bara brith. A dechrau cyfri'r dyddiau tan i'r ysgol ail-ddechrau, a chyfri'r dynion moel a'r cŵn, y buggies a'r telynau. Dyfeisiais enwau newydd i'w galw ar fy chwaer fawr. Mae hi'n cael crwydro'r maes gyda'i ffrindiau hi yn awr. Ac yna, fel rhyw freuddwyd, fe ddwedodd, "Bant â ni!" Ac ar ôl 5 munud arall, o'r diwedd, mlaen â ni. Mae mam fel bws wrth fynd am sbel, ac yna stopio'n stond. A finne eisiau mynd ar ras fel un o geir James Bond. Ond gan i fi ymddwyn yn weddol, ac oedi heb ormod o strach, fe ges ffordd fy hunan yn diwedd, a chael dod gyda mam i'r stomp fach.